Why your hand dey hit my hand? I dey open my hand. Everywhere you want to fight person. 2-0 win in Luton Town. Top of the league, top of the league, bro. But be like na for 24 hours. So, hey, Liverpool dey play tomorrow. But very good game from us. This is na before the Man U match. Okay, sorry. No, leave Man U aside. I don't want to talk about Man U anymore. I don't want to talk about Man U. But very good game from Arsenal, you understand? When you do those changes of those lineup, me, I been dey surprised. Yeah, who be this man now? But at least you need to understand say na Luton Town be this, and na Emirates be this. If you check match wey dey play behind me sef, you go see say Guardiola sef even respect Aston Villa somehow. He bring out the like of Haaland dey out of the lineup, KDB dem, he rest them. Because you know say many games dey to come, you understand? This time around now, na end of the season. Any game now na final. If you take your chance, if you lose any point now, you are on your own. And na wetin Arsenal, Man City, Liverpool need to avoid now as e stand. Any match wey you dey go into, you need to put your first 11. But for am to do this thing, and we still get the result. Very good one from Arteta. Very good one from the players too. Thank God say they even step up. Maybe Nelson sha somehow dey lazy sometimes, but at the same time, he manage himself to get into the game. But very good one from all of them today. Which of those players wey come in wey prove a point or wey be the best of all? I feel say Thomas Partey. You understand? Because Thomas Partey na somebody wey we don miss am for a long while now. Na one of our best DM last season. Even last season, you no fit even bring Declan Rice close to Thomas Partey. But this season now, Declan Rice don show you say he don extend him level from small team to big team now. So for me, we really miss Thomas Partey, and for today match, na him even stand out. I think maybe him and Zinchenko, na dem stand out today, which is very good one. I feel say na dem even get like maybe chance to play. If we get club like Bayern Munich to play in the future, we get club like Man City to play. Na him and Zinchenko, maybe dem get chance to play. Not even this Smith Rowe and this Reiss Nelson dem, but two of them, they stand out today. And then where you stand on this Havertz matter now, because now you don get your number 9 available again from injury, but him be don dey fire, which make am dey get all those stats. Those goals now don possibly dey dry up. You know, e be like three matches. I think three matches now he never score for us now. So what do you do now? Now you have Gabriel Jesus fit and available, and a couple of other players wey fit play there too. If na for Gabriel Jesus, make Kai Havertz, make dem cut one of him leg comot. I will still dey play Kai Havertz for that position. You understand? Because Kai Havertz now get assist for this match today. Na wetin some people no know. Kai Havertz get assist for this match today. Kai Havertz no dey just give you that goal scoring. The hold up play wey he dey do for that front, my brother, e dey very massive for Arsenal team. Because if you check, most of the ball wey we dey play now, we no dey play from the back again. We dey play from na up ball we dey play. And if you check Raya now, Raya get that services for him leg. So we just need that somebody wey fit hold up the play, the play of the ball. Then Smith Rowe, I say Smith Rowe, Martinelli and Saka go dey flock in. And na wetin dey help us this season. Havertz dey score, na bonus for us. But normally, the job wey he suppose dey do for that front line, hold up the play, link up those two men. Na wetin Gabriel Jesus dey do us for before. But now, the Gabriel Jesus now, if the ball fall for him leg, he no dey even link up anybody again. He dey link up himself. Dey dribble himself. So for me, my brother, if Havertz remain fit, make him continue dey start. I no see anything wey Havertz don play bad so far. Match against Man City, we did not play that well for me to blame Kai Havertz say he no score goal. We did not play that well, but at the end, guy, my brother, Kai Havertz go continue to start for that front line. Where you stand on Odegaard and him chances for Arsenal Player of the Season, at least so far? Ah, so many players stand out this season. So many players stand out. I feel say Martin Odegaard, yes, na captain for Arsenal, very fantastic captain. Na one of the best captain, na one of the loyal guy wey I don see so far. This guy no dey talk too much. This guy no dey react too much. He just dey so humble, so simple. For me, if he win Player of the Season, I go somehow feel bad. You know why? Because I feel say e get players wey deserve am more than am for that team. Name them, name them. I feel say Declan Rice, Gabriel this season, those two men, my brother, they stand out. Even Raya so far, I feel say me, I no be player wey I like am o. I hate that guy. But Raya, Raya. No, he dey among. You know why? You know why? This guy now, we be dey talk am before say clean sheet. Clean sheet no be something wey we suppose dey give goalkeeper. But no be me put the rules. Then they still dey give goalkeeper. He get 13 clean sheet now so far for the Premier League. Although no be him keep all the How many saves? No be him keep all. How many shots faced? If you wan go the save now, na Luton Town goalkeeper na him get the highest save now for Premier League. You wan give am the Golden Glove? Na the work be that. Na the work be that, but the rules wey dem don put, na no be me put am. I understand the rules, but in terms of the work of a goalkeeper, he dey deliver am. He no dey deliver am. You understand? But the clean sheet now, the numbers dey there for am. The numbers dey there for am. So for me, I feel say those men now dey ahead of am somehow, somehow. Raya get whether 12 clean sheet or 11 clean sheet, something like that. But Arsenal as a general, they get 13 clean sheets. So I feel say Gabriel, Declan Rice, dem dey ahead of am. Dem dey ahead of am. But was Odegaard the best player today? Yes, best player. He get the highest man of the match so far in the entire Premier League. He get the highest man of this season. He get about 13 or so. So for me, Martin Odegaard, anytime, any day, I no dey take anything away from am. If you check for the Premier League so far, na him be the best number 10 so far as we dey talk now. I know say player like Cole Palmer dey deliver, but you need to understand why we dey put Martin Odegaard ahead of am. Player like Bruno dey deliver, but you need to understand why we dey put them ahead of am. These men no dey fire to that numbers this season. Yes, Palmer dey do am o, but it's not to that extent. It's not to that extent. So for me, very good one for Martin Odegaard, one of our best players this season. But if you want talk Arsenal Premier League player of the season, Declan Rice or maybe Gabriel. Nice one. And then more talk about the defense. That clean sheet, Arsenal get the clean sheet today. I know say the game is not secured from the first half, you know, but how important be the clean sheet today, especially to players like them, Gabriel them, and the right? Very important, very, very important, because if you check those two men, I feel say na them be the best partnership so far for the league, if not for the Europe. I don't know about the Europe, sha, but for the league, na them be the best partnership. And if you see wetin dem do Haaland and the lack of KDB them, dem frustrate those men. Burnley now na one of the small things for them to even play. If you even ask me before this match, say who Arsenal go like rest, I for say make dem even rest one of the defense. Maybe Kiwior come into the centre back for one of them. But for Arteta now to believe in them, say okay, no need for me to rest this men. This men I fit even deliver. Minus the front line. If the front line no fit deliver, then they will deliver their own numbers. Guy, na very good one from them. So for me, the importance of that clean sheet today go down to Gabriel and this guy, Saliba. The block wey dem block some balls today. No be say Luton Town no play us o, Luton play us, but at least Arsenal now try manage get that defensive line right. Very good one. So your final thought? My final thought na say we don top the league again. Na wetin go boil down from now to the end of the season, because if you check, we dey win today, we dey top the league. Liverpool dey win, they dey top the league. Na so e go continue till maybe Liverpool play Man U, all those things, they go boil down to the game. If Man U now fit manage, help us do the business, at least we'll top our league back. But at the end of the day, you need to check the Premier League now. So far, Man U now don score like 40 goals. I bin no wan talk about them o. They don score 40 goals, concede 40 goals. You understand? Arsenal now don score 72 goals this season. They don concede 24 goals. Dem get plus 48 goals. Man U get plus, no be plus, yeah, but the Man U get 48 points, which is very good one. All those things are numbers to the league. We sit down on top of the league, no be for fluke, you understand? So from now to the end of the season, na when we go know who go win the league, because I no fit even come out and tell you, because if Liverpool win now, they go tell you say na them be favourite. Man City win now, they go tell you say na them be favourite. To tell you how consistent all these three teams now dey dey. Nobody wan lose. If you check the back now, Man City now dey win their match. Anyhow wey you wan do am, anybody can win the league so far. All right, nice one. It's official. Yes, our FFT merch is now available for you to purchase from anywhere you are. All you need to do is land on our page, and then when you land on our page, just scroll here to any of our videos, click on a video, and after the video loads up under the comment section, our shop. So just click on any of the products in that shop, and it will take you to the website. Now, when you land on the website, I beg, no panic. If you see this error message, just click on the three lines wey dey the top left of the page. Once you click on those three lines, click on either the men's shirt, if you want the men's shirt, the hoodie, or the female wears. So just click on any one. All the merchandise, they are available in so many colors, sizes, and any other thing. And if you dey US or UK, you fit receive that same day wey you order. If you're a chief, you have a discount code that will be given to all chiefs on the platform. And thank you so much as you drip in FFT colors and in FFT royal wears. Thanks for watching. Right here, another one of our video wey you suppose like, and all our social media links. Abeg, follow us on every platform because we get content for everybody.